Аҭара ду аҟынӡа ашкол ахь ихаран, 5-ҟа километра. Шаанӡа сдыргылон, нас шьапыла сцон Кьанеиҳәа. Убри сашьцылахьан. Сааҭ 5 рзыҳәан сааԥшуеит, ампахьшьы ирбааӡа исхьысшьуеит, афизкультураҟа сцоит, потом ачаи сжәуеит, акы снаԥхьоит, ак сыҩглоит, да. Абас ауп имш дшалаго еицырдыруа аԥсуа шәҟәыҩҩы, апублицист, ароманқәеи ахәыҷқәа рзы алакәқәеи равтор аиҭагаҩ Џьума Аҳәба. Иира мшаҽнгьы дзышьцылахьоу иԥҟарақәа еилеимгаӡеит. Март 12 рзы ашәҟәыҩҩы ду ихыҵит 80 шықәса. Арҿиаҩы иусурҭатә уада иԥшьоу ҭыԥуп. Араҟа ауп икалам иахьыҵыҵуа, ажәала иимҳәо, аха зыгәра иго ақьаад ианҵаны аԥхьаҩ иҟынӡа инеигарц ииҭаху зегьы. Убри аҟнытә, ауада ҩычоуп иара игәы ишақәшәо, иԥсҭазаара абеиара зырҵабыргуа амаҭәарқәа рыла. Аибашьрааны иӷәӷәаны сырҟәаҟәеит, апрессаҟа сцо Петербург. Убра иҷкәын сахьаҭыхҩы бзиоуп. Аҟәа даан даан, иҭихит. Уара, сҳәеит, аерманцәа среиԥш иҭухыз сҳәан. Аерманцәа ԥшӡам, иҳәеит. Хҩык аишьцәа, Қәыџьмахан, Махьал, сара саб. Қәыџьмахан 38 году дыршьит. Сара саб дҭакын, нас анцәа иџьшьаны деиқәхан дхынҳәит. Ари сани саби роуп. Сыҷкәын еиҵбы аибашьра ианалага, раԥхьатәи амшҵәҟьа дцаны, авышка ахьыҟоу ателехәаԥшра, иҩызеи иареи автомат рыԥшааит. Иҩызеи иареи дрыхьчон хымш, хаа-хымш Арӡынба, хыхь ахыбра ду аҟны. Нас автомат имаҳхын, Виктор Тәанба иаҳҭеит. Нас дгәаан уахь дцеит, Гәдоуҭа, уа деибашьуан. Аибашьра ашьҭахь деибашьуан Очамчыра араион аҟынгьы, арахьгьы деибашьуан. Нас автомат иаҳҵәахын, ижьакцо дыршьышәҭ иҳәан, иаҳҭан ишрыцқьоз иҭҟьан иҭахеит, да. Анцәа иџьшьаны амаҭа дҳамоуп. 70 мшқәа рзыҳәаны аԥсуа кино ҭаҳхон Киевская студиа аҟынтәи. Сышәала асцена сара изҩит. Нас уара ухаҭа ухәмар иҳәан, рольк са сыхәмарит. Аброуп афильм. Иара иахьӡуп «Арҿиара», апремиа иранашьахьеит. Сара сахьоу. Сыԥшӡамзи? Схы смырҽхәа, схы смырҽхәа. Абри аҩны иааԥшуа Иура Аргәын рыҩноуп. Ари аҽы сақәтәоуп. Ҽыла ҩынтә схалеит аҩбатәи ханыла. Да. Аҽыбӷа аҟазара жәдыруама? Аҽырҩра аганахьала аԥхьахә згахьан Очамчыра аҟны. Иарбан шықәсқәоу? Уасымҳәои, 1952 шықәса рзыҳәан. Џьума Аҳәба иҩымҭақәа ирныԥшит аԥсуа милаҭ иреиӷьу аҟазшьақәа, аԥсҭазаарахь абзиабара, аԥсадгьыл агәыбылра, ижәлар рҟәыӷара, рычҳара. Ачҳара, хымԥадатәиуп аԥсҭазаараҿы, иҳәоит ашәҟәыҩҩы, уи сыламызҭгьы агәкаҳара сиааир ҟалон, иҳәоит иара. Ачҳара еиҳау ыҟаӡам. Иучҳароуп. Уброуп иаҳа иснарҵаз сықәра ду. Уи есқьынагьы иубоит аиаша-миашақәа. Есқьынагьы уҿгьы уалагар, уара ухаҭа уахыԥшаар ҟалоит. Џьума Басариан-иԥа диит иуадаҩыз аамҭақәа раан, 1937 шықәсазы Аҭара ақыҭан. 7 мз шихыҵуаз иаб ажәлар раӷа ҳәа Урыстәылаҟа дахганы 10 шықәса аҭакра иқәырҵоит. Ахәыҷқәа рааӡара ан лҟәаҟәа иқәҳауеит. Џьума хәыҷы иашьцәеи иаҳәшьцәеи аҩны усқәа нарыгӡон, аџьабаа рыман, аха аҵарагьы мап ацәырымкит. Ан еилылкаауан уи ада ԥсыхәа шыҟам, иара ашкол ахь дцаанӡагьы анбанқәа иҵахьан. Сашьа аба ашкол дҭан, са сеиҵбын. Иара ишиҩуаз анбанқәа анҵашьа исҵеит. Саб дҭакын, ажәлар раӷа ҳәа. Ицҭакын аԥсуаа аӡәымкәа-ҩыџьамкәа. Иара саб аҵара имаӡамызт, аха џьоукы инапала ирҩын, ашәҟәы ааишьҭит, сан лыхьӡала. Ҳаҷкәынцәа рыԥсы ҭоума ҳәа. Шәыԥсы шҭоу шәаб агәра игарц азыҳәаны ажәақәак жәы лҳәеит. Жәеинраала хәыҷык зҩит. Ажәеинраала иахьеиԥш исгәалашәоит. Саб, сузыԥшуп, уанбаауеи ҳәа. Аҵхқәа цоит, амшқәа цоит, агәашә аартуп, сузыԥшуп. Ҽынла агәашә аартуп, узааиуам. Уахынла улакыҵақәа сзыԥшуеит. Абри иҩны сан илысҭеит, изишьҭит, иԥсы ҭоуп ҳәа. Раԥхьаӡа исхыҵуа 6 шықәса ажәеинраала хәыҷы анызбаз. Астатиа анысҵеит, Аԥсны ҟаԥшь аҟны исхон 14 шықәса, 14 шықәса. Уи нахыс аҭыҵ иалагеит «Алашара», убра аинылара иалагеит сажәеинраалақәа. Салагеит ажәеинраалақәа рыла, шәҟәык аҟара срыжьхьеит. Сара сан, Иуа Коӷониа иаҳәшьа, ажәа бзиан лҿан. Алакәқәа лҳәон. Лара лҳәамҭақәеи, нас даан Теиа ҳәа Кәыҵниа, Иуа Коӷониа Кәтолынтәи дааны иҳәамҭақәа ҟаниҵон. Убра ажәа иҿан. Убри иҳәамҭақәа акымкәа-ҩбамкәа, хԥамкәа ажәеинраалақәа, апоема иалсхит, алакәқәа инысҵеит. Ишысҳәаз еиԥш, ажәеинраалақәагьы, алакәқәагьы, ажәабжьқәагьы салагеит рыҩра. Нас хәыҷы-хәыҷы, хәыҷы-хәыҷы аҳәатәы иаҳа исоуа саналага, апрозахь сиасит. Џьума Аҳәба аҵара иҵон Аҭааратәи, Аҟармаратәи, Аҟәатәи ашколқәа рҿы. Изныкымкәан дҭырцахьан, избанзар, дшыхәыҷызгьы ақырҭқәа имҩаԥыргоз аидеологиа идикылаӡомызт. Насгьы усҟантәи аамҭазы иҟаз ма ақырҭуа, ма аурыс школқәа ракәын. Уи иахҟьаны акыр амыҟәмабарақәа ихигоит арԥыс. Аҵыхәтәаны Лыхны аԥсуа школ аадыртит ҳәа аниаҳа, уаҟа инхоз иан лаҳәшьа лахь дцаны аҵара дҭалоит. Уара Лыхны сахьнеиз, уара, адиректор Саникиӡе ижәлан, Алексеи ихьӡын. Аԥсуа бзиа ибон, иара қарҭтәын. Рызегьы аԥсуаан. Уара сабаанагеи, уара, дунеихаан сымбацыз ашкол рызегьы аԥсшәа рҳәо. Арахь разҟыс исоуит сан лаҳәшьа лабхәында, Платон Семен-иԥа Шьаҟрыл, Ҭамареи Катиеи раб. Зныкымкәа-ҩынтәкәа аҩныҟа сигахьан Платон Семен-иԥа Шьаҟрыл. Иԥҳацәа Москваан, иан Маанԥҳан аӡәыбжьатәын, уахынла саанижьуан, ҳаицәажәон, аурокқәа рышьҭахь уаала ҳаиццап иҳәон. Дунеихаан исымбацыз арҵаҩы сивагылан сныҟәо. Срыпҟон, уаҳа акгьы. Саргьы слеишәа акәхарын. Иара ашьшьыҳәа дцәажәон, уи аамысҭа сашәа дара. Даара дҟәышын иара. Имаҷуп дыздыруа дзакә уаҩ дуз, дзакә уаҩ дуз. Дышәҟәыҩҩын. Ажәа бзиақәа иҩуан, еиҭеигон, аҩымҭа дуӡӡақәа еиҭеигон. Арҵага ҟәышқәа еиқәиршәон, еиқәиршәон. Даара изааигәан Дырмит Гәлиеи иареи. Аԥсуа жәлар ирызгәаҟуаз Платон Шьаҟрыл аҵаҩы илаз аҟыбаҩ иаразнак игәеиҭеит, избанзар, изныкымкәан иажәеинраалақәа дизаԥхьахьан. Убри аҟнытә идигалеит ашкол аҿы алитературатә кружок аԥҵаны имҩаԥигаларц. Арҿиара иазгәышьуаз арԥыс уи хымԥада дақәшаҳаҭхеит. Иалан, рыцҳа, дыԥсхьеит Валери Даутиа, апоет. Уи далан Алиоша Ермолов, ажәабжь кьаҿқәа иҩуан, актриса Нелиа Лакоба дыҟоуп ԥшӡала. Абарҭ имҩаԥаҳгон, еилҳаргон, ҳалацәажәон. Раԥхьа ҳаибадырит Нелиа Ҭарԥҳаи сареи дәрыԥшь имҩаԥаҳгон. Иусқәа маншәаланы ажәеинраалақәа иҩуа акружок аҿы дрыԥхьо дшыҟаз акәымкәан, ҩаԥхьа аԥсҭазаара аԥышәара дахнажьит. Усҟантәи аамҭазы иҟаз аидеологиа ақәныҟәара ицәуадаҩхан, игәы ззыбылуаз Лыхнытәи ашкол аанижьыр акәхеит. Арԥыс игәы каҳаит, аринахыс аҵарагьы мап ацәыскуеит ҳәа иӡбеит ихазы. Ҳамҭакгьы ус дыҟан, аха хәылԥазык иҩызцәа дрыцны Аҟәатәи ресторанк аҿы ибжьы ҭыганы ипоемақәа руак даԥхьеит. Ашәҟәыҩҩы қәыԥш иаԥхьашьа дыхнахит ааигәа итәаз апоет Алықьса Лашәриа. Уи акәхеит. Ицхыраарала Џьума Аҳәба дҭалоит Аҟәатәи арҵаҩратә ҵареиурҭа, аҵарагьы бзианы иҵон. 1960-тәи ашықәсазы дҭалоит Горки ихьӡ зху Москватәи алитературатә институт. Хәышықәса рышьҭахь адиплом ҟаԥшь иманы далгоит. Џьума Аҳәба дравторуп 20 инареиҳаны апрозатә ҩымҭақәа, еицырдыруа иаԥҵамҭақәа: ароманқәа «Ахаҳә зыршәуа», «Асқьала», аповестқәа «Асыԥсеи аӡиаси», «Аибашьра еилгахьан», «Бзоу», адрама «Еисиуа ирыциуа». Иҩымҭақәа жәпакы рҿы аԥстәқәа рыԥсихологиа инарҵаулан иааирԥшуеит. Арахә бзиа избон еиҳарак аҽқәа. Аҽы сақәтәон, ҽыҩ-ҷкәынашәа сақәтәахьан, Очамчыра араион аҟны ҳаԥхьа изгахьан, аҽы бзиақәа ҳааӡон. еиҳарак изку, иаҳҳәап, Бзоу. Уи ушьҭа иуҳәар ҟалоит, усҟан аҳәара уадаҩын. Абаҩхатәра злоу, иҟәыӷоу ауаа иршьуан, пату рықәҵаӡомызт, ма иҭаркуан. Уи сыламшхьази? Уброуп изку, иаҳҳәап, сповест «Бзоу». Аԥсуаа раԥхьа ирымкьыԥхьӡеит. Ари изакәи, иҳәеит, ауаҩы изку, аҽы изку ҳәа. Нас еиҭаргеит Москва ианҭрыжь, апремиа саныршьит. Иара Ҭоуӷангьы изҩит ансуд сышҭаз. Нас ианыҵит ажурнал «Молодая гвардия». Аԥхьажәа иҩит асеминар мҩаԥызгоз Ленин ижәлар. Нас еиҭаргеит иапон бызшәала, уаанӡагьы изыҩхьан, аҽҵыс изкын, аҽҵыс. Сыла ишабоз, аибашьра анцоз, ҳа ҳахьынхоз, ҳаԥхьа ииасны ицон аруаа, аҽыла, еибарыҩны. Аҽҵыс бзиа исымбози, ашҭа иқәын. Аҽқәа аннеиуаз, аҽҵыс ангьы уахь иргахьан, агәашә иахыԥан ирышьҭалеит. Ишызбо ашьапы иаҵахьеит сыҽҵыс. Ишызбоз. Иршьит, мша ухьааразма. Убри иахҳәааны изҩит ажәабжь, «Хьышьаш» ҳәа. Абарҭ ажәабжьқәа реиԥш ауаа рзыҳәаны Москва исанашьеит адиплом ҟаԥшьы. Ашәҟәыҩҩы асахьаркыратә фильмқәа рзы асценариқәа иҩуан. Убас Киевтәи акиностудиа иҭнахыз раԥхьаӡатәи аԥсуа телехәаԥшратә фильм арҿиараҿы Џьума Аҳәба асценари аҩра инаваргыланы ароль хадақәа руак наигӡеит. Иара ианашьоуп Дырмит Гәлиеи ажурнал «Ажәларқәа реиҩызареи» апремиақәа. Иҩымҭақәа еиҭагоуп англыз, аиапон, аиспан, аестон, аерман бызшәақәа рахь. Ирҿиамҭақәа зегьы гуманисттә идеалқәа ргәылсуеит, ацәгьоуреи ашьыцреи дырҿагылоит, иҩымҭақәа рҿы аиашаҳәара дашьҭоуп. Акырынтә идраматә усумҭақәа ықәдыргылахьан аԥсуа театр асценаҿы. Аиашара зҭахымыз усҟантәи аамҭа амаҵ азызуаз ирыхҟьаны анырха рмоуӡеит. 66 шықәса рзыҳәан иқәдыргылеит са сдрама аԥсуа театр аҟны. «Аҳақ ашара». Уахык ицон, уахык. Изызкыз 1957 шықәса рзыҳәан, 18 рзыҳәан, харада барза иршьыз ауаа ирызкын, уи акы, ҩба, еиҳарак изааныркылаз, усҟан аԥсуаа ирӡуаз ауаа, изшьуаз ауаа иахьагьы иҳавагылоуп сҳәеит, ирыԥсы ҭоуп сҳәеит. Конечно, КГБ иргәаԥхозма ари? Иааныркылеит. Уи аиҳабыра неит, Қарҭынтә иааит, Москвантә иааит, аҭоурых дуӡӡа уаҳа рмышьҭӡеит. Иқәзыргыладаз? Иқәзыргылеит Хәыта Џьапуа. Хәыта Џьапуагьы дамырхит, саргьы уаҳа сдырмышьҭит. Ашьҭахь изҩит даҽа пиесак, уигьы ааныркылеит. Уи зыхҟьеи? Адинхаҵара, Индиа, иахьӡуп џьаинизм. Иаанагои, ашьха ухалоуп, иаҳҳәап, Ерцахә. Уанцо, шышкамсгьы урҟьацыр, убӷалоит ҳәа, умҵакыс иамоу. Иқәиргылеит ақаҩба, ҩынтә иршьҭит, иааныркылеит. Игаӡаз еилыркааит изкыз. Ҵакыс иамаз, шәара иаҳа абольшевикцәа шьақаҭәала шәмааи? Шьақаҭәала шәцоит сҳәеит. Иҟашәҵо ихыбгахоит сҳәеит. Усҟан аамҭазы ҳәа. Уи иамырхит, конечно. Џьума Аҳәба еснагь далахәын аԥсуа милаҭтә қәԥара, уи иахҟьаны изныкымкәан аусура дамырххьан. Агазеҭ «Советская Абхазия» аҿы еиҭагаҩыс аус аниуаз, ақырҭқәа дахьырҿагылаз азы дамырхит. Ашьҭахь амилаҭтә идеиақәа апропаганда рзууеит ҳәа аԥсуа театр аҿы иусура аанимыжьыр рымуит аиҳабыра. Ашәҟәыҩҩцәа реидгылаҿ аус аниуаз, аԥсуа интеллигенциа ирыҩыз ашәҟәы инапы ахьаҵаиҩыз азы авба ирҭеит. Аха уи дааннакыломызт апатриот, ижәлар рыгәҭа дгылан. Ихамышҭуа хҭысны иаанхеит 1967 шықәса рзы аԥсуа жәлар рықәгыларақәа. Ақырҭқәа усҟан гәҭакыс ирыман Аԥсны автономиа амхра, аха ажәлар еизан уи алдмыршеит, уимоу Қырҭтәыла алҵразы азҵаара ықәдыргылеит. Ҳәарада, уи аус аҿы аинтеллигенциа ражәа акраанагон, Џьума Аҳәба раԥхьа дгылан. Ажәлари аиҳабыреи иҟарҵоз рзымдыруа ианаанха, убри ауха, ибзианы исгәалашәоит, аҵх бжьон, иааҳаҩхьаз ашәҟәы идуун иара, 70 адаҟара иҟан, машьынала икьыԥхьны. Иааркьаҿны саԥхьеит. Уи нахыс аизара мҩаԥаҳгон инеимда-ааимданы Ҭамара Шалыԥҳаи сареи. Убри ашәҟәы ҵасхәыс иҟаҵаны иаҳҩит, Москва ҳаршьҭит, 10-ҩык ауаа ажәла ҳалхны ҳаршьҭит. Ашәҟәы еиҳарак изызкыз Қырҭтәыла ҳалҵроуп ҳәа ирҳәеит ажәлар. Уаанӡа ирыҩхьан аҵарауаа, ауаа дуқәа ирыҩхьан, аха урҭ хатәы гәаанагара акәын. Ажәлар раԥхьаӡа ирҳәеит Қырҭтәыла ҳалҵроуп ҳәа. Убри ашәҟәы ҳнапаҵаҩны Москва Кремль аҟны ираҳҭеит. Ҳара ҳрыдыркылеит. Уи иарбан шықәсоу, 77? 1977 шықәса, апрель 5 рзыҳәан. Ажәлар ртәан 4-бжьык аҟара. Ҳхынҳәы ҳанаа. Иаԥхьаз са сакәмыз иаԥхьаз, снаргеит КГБ аҟны. Хаа-хымш сҭакын. Ирҭахыз изҩыда. Реихсқәа шԥасзымдыруаз, аха исҳәар, сус еицәахон. Убраҟа ишьҭоуп, амц сҳәозар, написал, сократил, засчитал Џьума Ахәба, член писатель СССР ҳәа иаҵазҩит. Сара ашәҟәы саларҵеит, исхыҵуан 30 шықәса сышқәыԥшыз. Убасгьы ихадан 1978 шықәса рзы ажәлар рықәгыларақәагьы. Уи иабзоураны иахьа иҳамоуп Аԥсуа университет, ателехәаԥшра, ажурналқәа «Аҟазара», ашколи аԥсҭазаареи. Иара иааизакны афорум «Аидгылара» аԥҵарагьы далахәын Џьума Аҳәба. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра ианалага, ашәҟәыҩҩы авертолиот ала Тҟәарчалҟа дԥыруеит. Игәы иҭан Аҭара иалаханы иҟаз иан, иашьа, уи ихәыҷқәа алганы Гәдоуҭаҟа раагара. Насгьы Лабра деибашьуан иҷкәын, уигьы дибарц иҭахын, аха Лабра даннеи, аӷацәа рнапаҿы дҟалеит. Атрактор ацраҳәа ҳақәыжьны ҳаргон. Иԥсхьоугьы, ахәқәагьы. Сара снапқәа ҿаҳәаны ҳшыргоз, сихәаԥшуан, Ҭемраз Ҭарбуа аԥсра далагон. Қырҭшәа исҳәеит раԥхьаӡа, Биҷабо ҳәа. Слушай, говори по-русски, иҳәеит. Иалзраауа аерманцәа ишыршылоз. Я сказал, что вот этот парень, я говорю, он полевой командир. Он воевал против вас, сҳәеит. Если вы его спасёте, за него вам дадут не меньше два-три командира, которые у нас в плену, сҳәеит. Иҟаҳҵо, рҳәеит. Все молодые, тоже бандиты. Ажәакала, скашьны иҿаҳәаз иҭыртлан, иааԥыржәжәаны, иҿасҳәеит инапгьы, ишьапгьы. Аухаҵәҟьа дрыԥсахит. Ҭемраз Ҭарбуа иахьагьы иԥсыҭоуп. Сеиқәзырхаз, адырҩаҽны ҳаннарга, акинокамера наганы, ҳахьӡқәа ҳажәлақәа анҵаны иршьит Қарҭ телехәаԥшрала. Ари ҟалеит 7 числа, ашьжьымҭан. Ахәымш ҳнаргеит. Ателехәаԥшра акорреспондент, лыжәлоуп иахьа Мухранели. Скажи, что война произошла по вине Арӡынба. Ҩынтә-хынтә ирҳәеит. Ианызму, схы иҭасны, скажьны сырҟәаҟәеит. Сацха ҭаԥыршәеит. Саныҩагыла, саашьҭырхын, аҳәызба аҿаарха стәарҭа иалаҵеит. Аҩбатәи ианаашьҭы, сацха иалаҵаз ҳәа, имыӡәӡәеит. Џьабуа Иоселиани иалзраауаз, снаргеит схабжьон. Абандит, ауаа зшьхьаз. Уара, иҳәеит, дудыруама, иҳәеит, Нодар Думбаӡе, иҳәан. Арахь аарла ҳәа сцәажәоз жәамш раахыс исырҭон ҵәыцак азна аӡы хьшәашәа часак, чахәазгьы. Уажәы, сҳәеит, қырҭшәа санцәажәа, слушай, говори по-русски, ҳәа, акы, қырҭшәа уаҩҵас изымазаарын. Урысшәа ҳаицәажәон. Дыздыруан, сҳәеит. Нас ииҳәаз, дудыруама, ҳәеит, Лаша Табукашвили. Иареи сареи ҳаиҩызцәа бзиақәоуп, аха уажә ҳаамҭа азыҳәан, ҳәеит, иуашьоу, иуаӷоу узеилымкаанда ҳнанагеит, сҳәеит. Мамоу, иҳәеит, Табукашвили, иҳәеит, сара дыснаҭхьеит, иҳәеит. Иаха Қарҭ саан, иҳәеит. Исыҳәеит, иҟашәҵо закәызеи, ашәҟәыҩҩы дуӡӡа дҭашәкит ҳәа, доушьҭ, иҳәеит. В общем, ҳаицәажәон сааҭк аҟара. Иаргьы абандитгьы ашәҟәы иҩуазаарын, атеатр бзиа ибозаарын, уи ҳаҟәыҵны ҳаицәажәон 6-сааҭк аҟара. Ухала уҭакны еицәазаап акарс аҵкыс. Схала сҭаркит. Алашара куп, иԥхоуп, аха арахь уцәажәар ҟалом, аӡәгьы уиацәажәаӡом. Убра сҭакын 10-мш раҟара. Еиҳарак сеиқәзырхаз, уи илшаӡомызт Табукашвили, аха ашәҟәыҩҩцәа дуқәа ираҳаит такой абҩыза ашәҟәы ҭакуп, дыршьуеит ҳәа. Инапы аҵаҩит Гамзатов, Леонов, Солухин. Ашәҟәыҩҩцәа реидгыла ателеграммақәа акымкәа, ҩбамкәа, хԥамкәа, ԥшьбамкәа телеграммақәа сшьит, 60 телеграмма сшьит, ами, шәара зихсалап, шәымшьын ҳәа. Ԥақәашьала сшоурышьҭит, ашәа анҵәамҭа азыҳәан, аарраҳәа сцәажәо, арахь сзеиԥшроу уаӷеибаша. Сацәхарақәеи цәкьысқәа еиқәаҵәаӡа, абаанӡа сааиуа, сыфҩы го аиаша уҳәозар. Абас сеиқәхеит, да. Џьума Басариан-иԥа аибашьра ашьҭахьтәи иуадаҩыз аамҭақәа раангьы аҩра аанижьуамызт, уи акәын дзеиқәзырхозгьы, иҳәоит иара. Азанааҭқәа зегьы рҟынтәи абалет акәашареи ашәҟәыҩҩреи зегь реиҳа иуадаҩуп ҳәа азгәеиҭоит арҿиаҩы. Ицахьоу, иҟалараны иҟоу ракәымкәа, узҭагылоу аамҭатәи аҩра акыр ицәгьоуп. Убри зылшаз иоуп ашәҟәыҩҩы бзиа, иҳәоит иара. Ажәабжьк сымоуп. Иара аԥсышәала ирымкьыԥхьӡеит, нас Москва еиҭазган даҽаӡәы иаскьыԥхьит. Иахьӡуп иара «Ахьча Ҳаҭхәыжә». Изҩит Асовет мчы реиҳа аҽырӷәӷәаны иаҟаз, Брежнев ихаан. Убри ажәабжь, «Ахьча Ҳаҭхәыжә», аҵакы хада иарбану? Ажәытәан анхацәа ишаҟаз уажәы иаҳагьы еиҵахеит ҳәоуп иаанаго. Уи акы, ҩба, егьырҭ сроманқәа ԥшьба зҩхьеит, аха еиҳарак ажәла ирылаҵәеит «Санҭакыз», саноурышьҭ, Тхьына Серапион Сабеки иҩнаҿы. Убра саан 15 мш. 15 мшыла изҩит ароман «Ахамышҭыхә». Аибашьра ашьҭахь адокументқәа агәылаҵаны инсыжьит, иахьӡуп «Ахамышҭыхә». Убраҟа еиҳарак изаархәаз. Уи ахаҭабзиара исҩымҭақәа иреиӷьымзаргьы, иара избаз, исхызгаз, са схаҭа акәымкәаны, аибашьыҩцәа иршьыз, еиқәхаз рызегьы ирызкуп, убри аҟынтәи «Ахамышҭыхә» иаҳа ажәа рыдыркылеит. Ҳәарада, иахьа атәыла аҩныҵҟа имҩаԥысуа аполитикатә хҭысқәа зегьы дрызҿлымҳауп ашәҟәыҩҩы. Аҳәынҭқарра аргылара имариам усуп, асистема аус ауртә еиԥш иаҭахуп ашьақәыргылара. Уи иаразнак иҟалом, иҳәоит иара. Аха сара агәра згоит алахьынҵа, Аԥсны аҳәынҭқарра алахьынҵа бзиазароуп, аха иаҭахуп хацәнамырха аусура ҳәа азгәеиҭоит ашәҟәыҩҩы. Еиҳарак ишәарҭоуп ауаҩра акаҳара. Русла иҳәозар, нравственность. Иҳахәоит аибачҳара, агәшаҭара, ҳазхәыцроуп ахеиқәырхашьа. Ахеиқәырхашьа. Убри гылазароуп аԥсуаа рзыҳәан ахеиқәырхашьа. Аԥсны еиҳарак еиқәзырхоз ҳанхацәа ракәын. Ажәлар рахьынҵа ажәлар ӡуан. Иаҳҳәап, аԥсҳа дыԥсит. Еизон, хәыџьара ишан Аҟәа, еицәажәаны далырхуан аԥсҳа. Ажәлар реизара, уажәы иахьӡуп апарламент ажәлар реизара. Ажәлар реизара акәзар, убраҟа ирыӡбароуп ажәлар рахьынҵа, аҳәынҭқарра лахьынҵагьы. Уажә иҳамоу аконституциа еиҳарак иаурыс конституциашәа ауп, урыс бызшәа. Аԥсуа ҵасқәа, аԥсуа рдемократиа, аԥсуа рдемократиа хәыҷык иԥсышуп, иԥсышуп. Абри ажәлар рықәгыларақәа, аоппозициақәа, рызегь рыӡбароуп ажәлар реизараҿы. Убри иӷәӷәазароуп. Иҳахәо убриоуп иҳараӡак. Да. Ҳәарас иаҭахузеи, макьана иаҟазаат апрезидентская республика. Аха азакәан ӷәӷәазароуп. Азакәан ирыӡбақәо иаҟоуп, ихарамкәан саԥхьо ирыдыркылақәо. Аха еиҳарак иаанхоит ақьаад аҿы. Аус аҿы амч маҷуп. Убри иахҟьаны ҳпарламент ахьӡ-аԥша хәыҷык илаҟәит. Абар акыр шықәса Џьума Аҳәба дырӷьажәҩаны дивагылоуп ацәгьеи абзиеи, ицеиҩылшоит иԥшәмаԥҳәыс Людмила Сангәлиаԥҳа. Дара рылагәы дууп ҩыџьа рмоҭацәа. Урҭ рзоуп ҳаԥсы зҭоу, рҳәоит андуи абдуи. Ахьӡ-аԥша аорден занашьоу ашәҟәыҩҩы усурада изычҳаӡом. Иахьагьы ажурнал «Аҟазара» редактор хадас дамоуп. Аҩны даныҟоу иаамҭа абжеиҳарак иусурҭатә уадаҿы ихигоит. Игәабзиара маҷк ишыуашәшәыроугьы аҩра дзаҟәыҵуам, макьана исҳәаша сымоуп, иҳәоит иара. Ижәдыруазар акәхап, адабла сысит. Сҿыкны сықәын мызки-бжаки раҟара, сзымцәажәаанӡа. Иахьагьы зны-зынла схы сыхьуеит. Убри антәи аҩымҭа дуқәа аҩра исцәыхьанҭоуп. Схы сыхьуа иалагоит. Убри антәи иаҳа бзиа избоит ахәыҷқәа рзыҳәан алакәқәа. Изыҩуеит автобиографиатә ажәабжьқәа, еиҳарак изызку асовет мчы ахааны иахьагьы аҭагылазаашьа зеиԥшроу ажәабжь алхны изыҩуеит. Нас есқьынагьы изыҩуан. Аибашьра ианалага иааилгаанӡа изыҩуан «Амшынҵақәа», шәҟәык аҟароуп. Уажәгьы изыҩуеит иахьатәи «Амшынҵақәа», ажәабжь кьаҿқәеи алакәқәеи. Ирҳәоит, ашәҟәыҩҩи аԥсадгьыли еиузеиҟәымҭхо еидҳәалоуп ҳәа. Џьума Аҳәба иԥсҭазаара хҭысла ибеиан, иԥсадгьыл знысыз амҩа хаҭала иаргьы данысит. Зны ақәҿиара иманы аҩаӡара ҳаракы аҟынӡа днеиуан, даҽа зныкгьы аиаша дақәӡыргьы мап иҳәомызт. Даҽакалагьы иауам, избанзар, ашәҟәыҩҩы иуалуп дызҭагылоу аамҭа шыҟаҵәҟьоу аҭоурых азныжьра, амца ақәыӡбара, аҵабырг аԥшаара. Абри акәын иԥсҭазаара зегьы дзыргәаҭеиуаз Џьума Басариан-иԥа. Аха абар иахьагьы арҿиаҩы ҩаԥхьа икалами иқьаади шьҭихуеит. Ус анакәха, иацҵахоит аиаша аҳәара, иацҵахоит ацәгьеи абзиеи еилырганы ауаа деилыркаара.